Bywyd ar y terfyn anghyffredin efo'r testyn Ymestyn ero'r clefyr creu y darlun A braslun yn tanio'r tirlun Fi bad ar y terfyn Rwygo curiadau o'r gwiren i'r gorllewin Brawddegau fel menyn, rygu fel denyn O fo mae Kilkennin, still representing Chwalu penillion fel penicillin Chwalu sioiau o mis ma hefyd Ni ma hefyd, coginio yn y cegin Bywyd ar yr hairspline Sefyll efo'r samurai blade like a hairline Moesau yn cadar cymunedol fatha taban Sefyll yn ston fatha caban Ond pob man dwi'n mynd mae cael yn y dod hefyd Anturio o gwlad i gwlad O'n byd newydd Anturiad trwy ceiriadau Mewn se am y Senado Brod yn y sefyll yn rhwng wado Caffi Becco Un ffordd Un ffordd i fyw Un neges Un ddod i'r dyn i'r dynes Un sylfaen Un planet Un mynydd Un gweithred Un ffordd i fyw Un neges Un ddod i'r dyn i'r dynes Un sylfaen Un planet Un mynydd Un gweithred Ie di'n defnyddio'r iaith heb reola Gosod diwar geiriau fatha creola Dyma'r mynedfa Fiolad o medra Gwthio'r grandawyr ymlaen fatha berfa Mewn i'r byd yn byw Mewn i'r byd o liw Tu allan i'r Matrix Ystybiau best flip you I'll leave the rest to you Dyna'r drws Dwi'n eista yn y cefn efo diw yn gael sgwrs Yn sbio lawr ar y planedau problemau Ie sefyllfeuoedd rhwngwladol cwestiynau Gan sylweddoli o pŵer mewn geiriau A bwrpas fi mewn bywyd efo ieithau Yma i dweud fy marn dwi'n byw unwaith Ie mae pawb sy'n bodoli ar un taith Dyna un ffaith, un goriad Byw dy bywyd heb stopio am toriad Caffi Becca, Cacen Gawsa Un ffordd i fyw, un neges Un ddod i dyn i'r dynes Un sylfaen, un planet Un mynydd, un gweithred Un ffordd i fyw, un neges Un ddod i dyn i'r dynes Un sylfaen, un planet Un mynydd, un gweithred Ie, mynegu dros cyneuon Defnyddio barddoniaeth i creu straeon Ni'n awduron, efo reterion Ie, beirdd, rapwyr, cerddorion Actorion, artistiaid Ie, ni'n creu y dyfodol i'r cenhedlaeth Ysbrydoli trwy crefftau hynafol Dysgu werth i symud yn rwladol Un ffordd i fyw, un neges Un lôn, un dyn, un dynes Un sylfaen, un planet Un mynydd, un gweithred Un ffordd i fyw, un neges Un lôn, un dyn, un dynes Un sylfaen, un planet Un mynydd, un gweithred Cacen Gawsa